ke sizame uku-analyze sicazule indaba yexesha so that we understand ngoba le verse ka-First Chronicles 12 ethi onyana baka-Issachar they were men of understanding times. Eyona phathi balekile yile yesibini ethi to know what Israel ought to do. Ngoba ixesha funeke lihambe ne-activity ukuba xa si-understand uba kusekuseni, then what is our understanding about the activities that are assigned to the morning. Ithi pha esilungwini phaa Ecclesiastes 3 ithi to everything there is a season, a time for every purpose under the heavens. Now, uthi uMongcwele utyhila indaba esiyaziyo phofu ngesonke. Kwezi sinyamezelane ekuseni. Sithi siyanyamezela ngoku. Baze sinyamezelane. Sithi chu kakuhle. Sizophinde sigijime mhlawumbe. Sawubona inkosi isikhomba kwelica. Amen. Usikhumbuza uMongcwele into ethi there are two realms. The realm yakwamoya, ilizwe lakwamoya, kube khona ilizwe eli-physical esiphila kulo. Uthi the physical realm is not as genuine as the spirit realm. The most real realm is the spirit realm. The physical realm, afuna ukuthi mhlawumbe fake, ne? But is not as real. Umzekelo nje basilapha kweli hall ngoku, we can count heads of people who are here according to the physical realm. But according to the spirit realm, we can be very surprised to learn ukuba we could either be more, but more surprisingly, we could even be less than the number that we are. Ngoba in the spirit realm, i-existence yomuntu ayibalwa ngokuba khona kwakhe nokuphefumula nje kuphela. There is a book of destiny that is attached to each person. And I think we can celebrate umuntu sisithi wenza 40th birthday. Sisithi futhi 40 years ayondincinci bakhona abantu abangafika, which is true. But according to the book of destinies, kungenzeka ukuba awuka exist kuba awukayiqalisi ipurpose yakho. So awubalwa among the living ngokwe destiny. Ubalwa among the living according to the physical realm. Usalindiwe ukuba you are still usekhona umuntu osazawuthi tap in aphile, awukaphili, usaphila ngokwendlela yokuthi abazali bamzalile umntwana. But according to God's destiny, you have not yet touched that realm. So, yilelo lithi ke ngoku uyenze ukuba sibe baninzi endlini, but ngokwaba spirit realm ababali ngokwenhloko zabantu ezikhoyo. Ifana nakwi-territory. I-territory asizuyithatha, yabona xa sithandaza sikhwaza i-important laa yokuba loud, but if the sound cannot be decoded and translated and touch the spirit realm, if the spirit realm cannot interpret your noise, if it cannot affect, then you are muzzled in the spirit realm. Another impact.
ngoba le ngxolo niyenzayo, it only irritates the eardrum of the physical, but in the spirit realm it cannot make any sound. In the physical realm singakhona sithi sinabantu nabashumayeli nabo konke, but if in the spirit realm they do not hold any office and any realm and any stature and any weight, i-impact yabo ayaziwa. Asikwazi bana impact even here, because the impact yafuneka siyenzile funeka ifinishwe pha kuqala. Once into yenziwe pha in the spirit realm, automatically it comes and translates in the physical. Iyafana nomuntu xa usenzeka umuntu etshatile angafumani bantwana, ufumanisa uba sicima ingxaki ya physical kanti ubanjwe in the spirit realm. And as long as esahamba ogqirha be-physical realm engekayoyivisithe spirit realm, uzophelelwa imali esiya kogqirha. But if une-spiritual understanding akanayo imali kagqirha, uyakwazi ukuyovula isibeleko sakhe in the spirit realm azale engathanga yedwa ugqirha. Intombazane enethombo legazi kuthiwa yadleka yonke into wayenayo, waphelelwa nayo imali nayo into yonke ihambe ogqirha. But kwaxa kuba ingxaki yakhe it was more than, zayiqalisa kanjani into yalo sisi yakhe? Lo sisi ingxaki yakhe yaqala mhla kwazalwa laa mntana. There was a spiritual connection between the two of them. Ingxaki yakasisi yaqala mhla kwazalwa laa mntana. La sisi, la mntana xa bebecelebrata unyaka, emakhaya nosisi yakucelebrate umntwana xa kuthi unyaka adaxhenjwe nenxayile kuthi. Xa kucelebratewa phaa kulaa mzi, abanye bageleza amatheko amakhulu becelebrata u-1 year. Kweli cala, it was the opposite. So every time becelebrata ngapha another year, this side is a remembrance yokuthi ingxaki yam ayikapheli. Hence, the child had to die. That's why the child had to die. It was not a coincidence. Remember, in the spirit realm, akho nje coincidence. It was not a coincidence uba la sisi adibane noYesu ngale mina yophilisa laa mntwana. Laa mntwana kwakungafunekanga aphile aqhubeke. Ngoba uqhubeka kwalaa mntana lo sisi uyaqhubeka. So lo sisi ufika kuYesu uyokhathisha indlela yokuba ucontinue isimo sakhe. Yena akayazi uba connected, but unento ethi into endizawuyenza apha andizukwazi uthetha nalo tata, kodwa ndivile yena uba uyanceda. But ogqirha ngoba besiya emagqirheni nakoogqirha ebesiya face to face, kodwa kule game khangaye face to face, ujikele ngemva wachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe. And akukho apho kurekhodwe khona ukuba uYesu bekhe waphilisa ngempahla yakhe before she touched him. But if you read in chapters after, uzofika kusithiwa abaninzi baphiliswa ngokuba bephathe impahla kaYesu. She set a trend and wafaka uYesu kwi-ministry that mhlawumbe uYesu was still going to do, but it was not yet time for it. But her faith released ukusebenza kukaYesu in that dimension. Now in the following chapters, kuthiwa ke ngoku abantu bakwazi ke ngokuphiliswa nabo ngokuba bebambe impahla yakhe. So she had to touch him and cancel indaba yokopha kwakhe waphiliswa. So in the spirit realm
Jesus had yokuyophilisa la mntwana yaphilisa lo sisi. Hence the child died, because in the spirit realm, that same power that was reserved for Noah, ithathwe ngomnye. So the hope for her was lost. Umntwana. Ukubhubha kwakhe was a new era for this one. So uYesu ke ngoku xa esithi ke ngoku uyaqhubeka nohambo uyomphilisa umntwana, that was the start of a new chapter for both of them. There are things empilweni zethu that we have been continuing with for so long. As a result, asikwazi bana impact. Ngoba kukhona izinto esi-attached kuzo esingazaziyo. But until we go to Jesus Christ, siye in faith, singamyeki until isimo sethu sitshintshe. Kukhona izinto ezizofuneka ziqhawukile. It's not a coincidence ukuthi kweminye imizi kuqale kugula umuntu othi, once kugula umuntu othile kwelo khaya, uzophila kusawubhubha omnye. Ndiyakhosa ngokuthi ivamiswe uba ngamaxhewukazi anathile. Andisazi ukuthi iba ngawo odwa, but yayibona nje. Ivamiswe uba khona u-anti othile abefemeli, ukukhe wagula wonke umuntu ukhola amehlo azijonga ukuba eyinkosi yamasibanga ubani uzawuphuma. Until a priest arises in that family to deal with loo nto, abantu baloo mzi bazophela begqitywa yinto ukuba lo yena ukuze abe namandla uwathatha kusawufa omnye. So ispirit realm si-operator ngendlela engumangaliso engakwaziyo uba in the physical realm sikwazi uyi-understand. And Thixo uyenze ngamabomu ukuba ingqondo yethu ibe limited ngoba ezinye izinto besizosohlula. Now uthi ke ngokumoya engcwele kule times and seasons. Kule verse ka-Ecclesiastes ithi to everything there is. To everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Uthi ke ngoku ucela ndiyohlule ne? Uthi ke ngoku le part yokuqala ethi to everything there is a season. It includes both the spirit realm and the physical realm. Then sithi ke ngoku a time for every purpose under heaven. It only includes ke ngoku under heaven. So the spirit realm operates in seasons, not in times. It operates in seasons. Wathi xa icacisa ngelinye wathi xa sisithi u-2025 unyaka wento ethile nento ethile nento ethile asironganga. But it will take a church that understands that prophetic utterance ukubana ithandazele the manifestation yezi zinto kulowo unyaka, because thina si-operator with time. So xa kuthiwa izokwenzeka ngo-2025 funeka yenzeke ngo-2025 ngoba in the spirit realm the season has been opened. But if in the physical realm we do not understand how to pray for the manifestation of a season that has already been declared, iyakwazi ukuba 2025 aphele zingenzekanga. Kuthiwe wake kwathiwa kwezinto ezininzi gezayo zefowuni, wathi umuntu ubethe umfundisi, touch your neighbor. Wathi this is my year, ndifuna la mfundisi ebethe this is my year ngoba uyaphela kunyaka andikaziboni ezazi. So iyakwazi kuphele unyaka lowo ezo zinto zingekenzeki. And then we declare God a liar because azenzekanga. Okanye sithi abaprofethi baprofethe into engekhoyo, kanti no, in the spirit realm the season was open. But we did not understand ixesha ke ngoku esinalo apha. Hence
will find ukuba into ebiprofethwe ukuba izokwenzeka ngo-2020 ekuthiwe unyaka we-double portion ingenzeka ngo-2025. The delay is not caused by God, but it is caused by the people who are supposed to pray and usher in a season at that time. Aye. Amen. So when we do not want to align with the prophetic message ethethiweyo sikhawuleze siyoyikhetha emthandazweni so that it becomes bad, kuyenzeka ukuba singayireceive yenye generation. Now uthi ke ngokumoya ngcwele, in the spirit realm isizini iyavulwa for everything, but i-purpose ke ngoku yona it has a time frame. Uthi umuntu xa ezalwa uzalwa esaziwa ngokwesizini yasezulwini ukuba kumele ngoku ariliswe lo aphile kule generation ngoba there is a purpose attached to the time. So xa ephila umuntu ngelo xesha uphila kuba there is a purpose attached ethungelwe kweli xesha kulo nyaka aphila ngawo. Ayiyo mistake into yokubana abantu abadala baphile nama-2K ngexesha elinye. Senzakaliphi funa uzimsekele nje omncinci cela ume ngaphaniki nokume yaphiza kodwa ngathi ngicela umuntu ongathi udala uyoyo uzomela abantu abadala ngoba funa ubiza abantu abadala cela uyoyo yazi ungakaphi. Kuyakwazeka into yokuba in a season baphile abantu bephila besuka from different time zones kodwa bephila ngexesha eliyi-one. Now ngokwebhayibhile xa kuthethwa ngegeneration akufani naxa thina ne-scholars ne-scientists sithetha ngegeneration. I-generation ngokaThixo ngabantu abaphila ngelo xesha bonke at that time. So xa kuthiwa i-generation leyo bekufana ke ngokwenzeka a manifestation of things ezithile, it includes aba barepresenta aba badala kakhulu abantu ne aba barepresenta aba bancinci. So if basaphila aba, there is a purpose that is attached kule move izokwenziwa uThixo ngoku. Naba xa besaphila there is a role ne-purpose abayinikwe nguThixo ngoku. Now the problem is this, kukho ivesi ebendiyifunde phofu kwalapha ku-First Chronicles kuthiwa aba bantu beza kuDavide they were preparing for ukuthi babe yi-army for war. Zawuye ndiyifunde ngenye imini loo vesi kodwa epha kuJoel chapter 3. Now, uMangcwele uthi kuyo yonke lento that is going to happen in this season, osaphilayo unendima azayidlala, onganandima azayidlala uzamphumza uThixo. Not because useless, but because there is going to be a war that will happen. The first type of war that will happen, the war between Abba and Abba. They call bonke. Are you a war because befunu basemazweni? But there's a misunderstanding and misinterpretation between the two. Reason being, is software yalo ne software yalo azifani. Now lo ufuna ukubana le app isebenze ngokwalendlela yami ayaziyo lo. But this one udevelopwe ngo-2000 akayazi le and akazuba yiyo noba lo angahlala akazuba yiyo uyile. So every time this one communicates with this one, there is information breakdown
because of the timelines that people is different and the way they are wired, both of them. Now, a problem, lo ufuna ukungenisa ngenkani kulo the things that this one knows and understands according to the gospel. Uyazi uhlobo oluthile lo. Lo akayazi Lord. Xa uthenga ifone, ufika efonini, the first or one of the first things that you are asked efonini is language. Kuthiwe English UK, English US, don't. Select language. Why? Because when you are going to use the phone, everything that you write on the phone must configure to the language that you have already set it to. Now, xa ubhala i-SMS or WhatsApp ngesiXhosa, automatically the phone changes the words to that which the phone thinks and understands ukuthi yiyo. Oh, Amen. Niyaqaphela lana efonini? Uthi ubhala igama leba lincinci lingaka, ilitshintshe ifoni, ilibhale ngesilungu, ibe lelinye igama. Why? Because the settings have said we only understand English. So if you want to put it in isiXhosa, you have to change certain things. Ungayihambisi njalo i-message, otherwise laa mntu iyakuya akazuyi understand. So the software yalapha ayikwazi ukubuya ifane nalapha. Ngoba yindlela ezelwe ngexesha lakhona kusenziwa ngayo. Amen. Noma wawusebenzisa iNokia 3310 uyithanda i-functional kangakanani, but the problem is that i-bank ithi kuwe yiba ne-app unyanzelekile awukwazi ke ngoku apha. This is the one that will be able to carry the app. So with times, as we move with times, uThixo uyenza ngamabom into yokubana each generation makubekho abantu abazalwayo. Ngoba in the spirit realm, the enemy and God have already programmed ukuba ngeentsuku zokugqibela this is what will happen. And when that has already been programmed, even the people who are going to live at that time have already been programmed. Amen. Their software is already ready to receive the capacity of their phones. If phones that we tell a city 128 gigabytes, no capacity. So Lena, if you can say ready to receive any information. Now, no data, a role is to caution this one. Why is the apps less receiver? But so there are things that we will have to learn from them to understand my time. Because in programming the wiring, your day phone, Amen. They enhance the pictures. Lay in film. It does not have the capacity to capture. This one has the capacity to capture and also enhance. Amen. So uThixo esenza ke ngoku uthi ke ngoku njengoba ngibadlulise kule generation besithe pha kwenye indawo sathi if God wanted the gospel ibe ile yaka 45 akanangxaki uThixo ngewa bathatha abantu bakhe baka 45 ibandla lakhe waliqwila. uThixo ebengeke abelabantu in the 2000s and abele plan yokubasindisa kanti sizothi thina inkolelo bayenza isikhathi kathi la ingxaki kuba siyazi ngolhlobo
kanti le irrelevant to the challenges of the time. Funeka i-challenges zexesha zidibane ne-software eseyivese iconfigure i-ready for the challenges of the time. Amen. Lena iphuma seyinayo no-antivirus we-software or yile kuzofumanisa into yokubana into onoyithetha kubo aba basanda usindiswa ngoku, they catch it quickly in the realm of the spirit more than this one. Abba can have encounters more quickly than Abba. Abba bayakwazi ukuba mabathatha ngokubahlalise in a prophetic school or whatever type of school. In a week, these ones will be telling you of the encounters they have had. Yilento kungafunekanga sibalinde baguge, because i-problem uba if basebenze sebebadala bazawuba nje kwaba. It will become a cycle. La nto bebengayifuni kwaba aba bazayenza kwaba izophinde nabo babe ngaba nabo bayenze. Hey. The cycle will not break. And aba you aba xa besenda mangathi because of time. As per teacher, I'm going to ask questions in the shed, but they ask them anyway. And I want to do no condone. And I ask alone. You may not figure. Nothing I come and look back as everything that we do, citizens and I'm is actually us reliving our lives through them. So that's and we color and we say they are not grateful. Don't blame them. Abanayo experience, they can't relate with walking to school. So to them, their software cannot divine sauba. Man, they grateful for any more to get that and say school that. Is it not my right to Sanjo. Yeah. Because their software, I believe to understand. Abayazi bona. Abakwazi uhamba ngenyawo. Utata wami wakhathazeke ethengele unyana wami imoto yamacingo. Yena uyayazi how he wanted imoto yamacingo engakwazi ukuyifumana engakwazi ukuyenza. Now xa ethenga uyithengela lo wakhe wayidlala imini yani wabukela eTV endlini. Zange yazi noba yekiweni ngoba ihlala phakathi. And he was so hurt. I had to sit him down and tell him, no, Danaki, you are trying to live your life through him. He cannot relate. So at that age, you are trying to preach that he cannot relate. Check with them, don't even that makes sense to them. Amen. Now the sister you know you're going again. Benda aba. They will ask you questions. They said, and Tina says, no, where's your lunch? But what's the they will ask you very serious questions about all the things that you do and it's yearly. And ngelishwa labo bazawufika inini omamazala nina nisindisiwe. Futhi usindiswe utshate usindisiwe nomyeni wakho ngelishwa labo. Lokuzwa ukutshate umyeni wakho engasiswa then uzokwazi uyicacisa. Ndikhala uyicacise xa beniswe enkonzweni nobabili. Ninjengam nomyeni wakho. Safika emzini wakho utata zala nomamazala babeziswe enkonzweni besindisiwe. Xa sifika phasifika siyagaxela xa kuthiwa kubutshiwe. Away, sifika sino this car. Futhi sidiscuss ngoba nasenkonzweni ngelakhonti day. Ayikho le, sizakuthi bani awekho abazabuza.
But what is the significance? Hey. And that's what you know. And because we are blessed of situation, we are talking like only ne. I will see you ne. Ufiko yena ke call. No mama zala the call. Utwa kamshaka maganyathele ajikele emva kwenu. Anyathele akali la ekhaya. Yes. Damza kwamshaka bathi ukucela xa sehle kodwa ujikele kuyona. Kuyo twela. Twali. Ukho abantu abapha abangabonanga That's all. Sama kenya kodwa iphambo yemoto lomakoti. Intende nazi. That's okay. Kushuma masala uyakhola futhi. That's ijoka ke mawami. Cela ungenzelele fe. Cela ubiza abantu bapha. Bazokhuluma. Sizobali. Yes. Asizuyamana sizobali. Desizyenza kunyonyathe lapha. Desizayeza si. Usibiza uthi ndinasi ngena bekhandela usiyakhona ngoku. Because I want to know the significance. Uba ndithi ndikhona nomyeni wami ekhona. Mama zala wami yakhona, tata zami wakhona. Kodwa kuthiwa apha elalini xa umtshana ucazile that no. Ndicela uyazi into yokuba siyothini phaa. Hayi ngenyathelo that no babizile. Because we have to tell them. Is it not because we are taking things and we are transferring them from generation to generation, all in the name of peace? I said in 1:20. So this generation, if anyone will take up their job, is a mighty man of valor. What he did, he went and tore down. Yes. Just because remember she went under the strong hand of Midianites. All said go to Chicago, because there must be in wine skin, in fresh. This one is easily, able to absorb. And Lord, who said that man? No. So what he did, he tore down. But there was something that Gideon was going to do. He was going to deliver God's people from Israel. And God is going to deliver Shaman, who is the job of the enemy that still connects them. But the enemy has bound Gideon's heart. I will come back. Generation after generation. There are high places that were never addressed. Many. Jesus. Generation and a God. That is why God made the permanent God, because also your tradition and their altars as they can. Hey. And God's name can as an altar. So Funamania can now. Ushangani can there. Zikaya Bande. Etuno Tiko Yamaso Tiko Iwan. Isotini. Leia Iso was Lumelana. Hey, Kosia. Because our very solution to the very things we have been praying about. Amen. Go. Amen.
ingonyama. Because uThixo wenza ngamabomu ukuba ngelinye ixesha athathe aba bangacingelekanga. Ukhe kwathiwa kuHagayi, kuthiwa kwatsho makwakhiwe kwabekwa ifoundation. Jesus. Zaphinde zavela ii-generations. Kuthiwa kwavakala isandi. Umntu okude could not tell ukuba aba bayakhala, aba bayavuya. Kanti kukho indibandiba yengqolo emixeneyo. Abadala bathi yayingekho nje kaSolomoni. Aba bathi bathi uthe masakhela nje. Wama umsebenzi. Xa ufika ke ngoku ngapha ku-Ezra lo we-foundation, khanditsho uzibalesi. But xa kufikwa ngapha, yayazi nethanda laa vesithi the glory of the latter house. Uyayibona le? But xa uqala apha ngasentla ku-glory of the latter house, uqala uThixo athanda abangcolisi. Uthi, yebazalwane, umsebenzi wema wenzeke ntoni? Uthi le ndlu ayinjengetwengento na. Andigqibe xa esithi emehlweni enu. Niyibona njani? Ayinjengetwengento na. Emehlweni kabani? Athi uThixo awenu. Ugqiba kwakandijongani nina yakhala. Sokuthi kwathi yakhala into kanti bethe yena yintwengento. Uthi nina babathi yintwengento le. Because you are comparing it with that which you have seen. Kanti leya uthi kwaBhayibhileni wavumela ukumkani waseBhabhiloni. Kuthiwa it was his servant. He tore it down ngoba uThixo wayivumela. Wayibona uba izoba yingxaki letempile. Abantu bazobona itempile ngoba yayinhle icwebezela inokunewu. Wathi uThixo iglori ayisazuza iye etempile. Wathi no, tear it down. Futhi ubathatha abantu bakhe bayafunda isifundo apha eBhabhiloni. Bazawubuya ke ngokusebenza i-generation engayaziyo netempile yokuqala. Bazibona i-instruction that comes from God ethi yakhani. Babuze bona sakhe kanjani Thixo? Athi uThixo yakha nathi. Bazaba yintwengento. Athi uThixo utheni nibonela apha? Benithi nambani? Uthi Thixo uthi yakhani. Yakhani ngoba ingathi yintwengento. Ngoba the glory that will be carried by the house is what is important. The physical structure and the physical appearance may look like nothing in your eyes, but best be sure ukuthi eyona nto ndiyifunayo ukuba yiglory le ezoyithwala. Thwele le glory, akukho mntu uzozukisa istructure. Ngoba istructure zibonakala, ngoba istructure zina-background intle, but the problem is that sizobhidwa yintuba noba sintle siyinyoyobe, but the glory of the latter house. uThixo uzozisa abantu. Ndicela unganikhathi lapho imithethwa phezulu. Bazofika benephuza face. Bazofika bengayazi noba ibhlukhwe iyanxitywa noba inxitywa. Noba iyatholwa okanye akuthwalwa. Kodwa what I know, nizothi nisabahlalisa phansi ngomthetho. Kade bona sebehambele phezulu bazobe in the things of the spirit able ukukhawulisa into ekudala ibandla likho lingakwazi udilishana nabo. Libe
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Thank Lord. you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, yes. In the name of Jesus, this is the time. Oh, yes, Lord. Tandaza Thixo wethu namandla wonke. Sikhona ii-vessels uThixo afuna usisebenzisa. Sikhona ii-vessels that knows that they are prepared for this time. But we agenda yexesha. Can they come forth in the name of Jesus? Thixo wethu othandekayo. Bantwana bathi asifuni usala ngemva. Asifuni usala ngemva. In what God is preparing for this season. Siyathandaza Thixo wethu. Ngegama likaYesu. Sicela baze ngaphambili. Abathi Nkosi, align us to your will and purpose. Hey. Align us for this season. In the name of Jesus. Asifuni usala ngemva. Asifuni uba lisilotha isolo. But we want us to be prepared. New skills that are able to capture what you are about to do. There's a great revival to develop. Oh, yes, Lord. That are willing to carry the mandate. That will be the Kakamanga Yesu. Sicela uzothandaza nabo abantwana bakho. Sifuna ukwenza intando yakho. Nothing else but the will of God. Nothing else. We don't want to use references. But we sifuna ukwenza what is needed for this time. But ekubonela ukwazi amaxesha kodwa babesazi lento kufuneka yenzeke for this season. Ngegama likaYesu. Sizokwakha Hey. noba isimo sivuma. Hallelujah. Sizokwakha Hallelujah. noba isimo Oh, singavumi. Shakata. We are paying ourselves Hey. in building umsebenzi koSethima swakhe. Siyayithatha inkani yaphezulu in building umsebenzi. Yes, noba isimo asivumi. Nope. But we are going to build. Amen. Come what may. Noma kubani oma phambi kwethu kodwa into uNkulunkulu athi masiyenze. It is what we are going to do. Sizokwakha. If you are having that prayer, just come running. Come forward in the name of Jesus. Ayarabasuta yeneli mahasuya. Sizokwakha
siyabheka nawo phambili. We'll never stop. God, I carry it forward. Ngegama lenkosi Yesu. Asingeke sapheza. Asingeke sema. Hayalaba hasiya. Asingeke sema. Ule uNkulunkulu kwathema siyenze. UThixo ubeka wenhlahla ngenjongo. Yes, you are living in this season ngenjongo. UThixo ubeke kule era injengesizathu. Njengoba ulapha vuka. God is willing to use you. Avail yourself before Him. Then God will do the rest. Ngegama lenkosi Yesu. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you. Ubukumkani bakho mabufike. Intando yakho siyenze emhlabeni njengoba isenziwe emazulwini. Father, we thank you, Lord, in the name of Jesus. Father, we thank you. Availing ourselves before your God in the name of Jesus. Shall we touch them, please?